Iín ki deikkó né? Guddiyóre manúic hodún nasé, dum dam abas fúner. Hás gorí kessú maincé siní faribó, ar kessú maincé siní no faribó. Añárar decór mazé ki accíl, no accíl de yián kessú maincé siné, ar kessú maincé bilkúl no siné. Zetará sinó, e ziníc ín ki, kiyór abas, itará kiyólla nasé? Zudi onorá zano, komen gorí hámaka hoibá. Tóile aññí onoráre hoi, yián óilde añárar decór mazé age buaníle baza mataitó, bum baijjaitó, tóile centaror giya loi rottó sak gorí eriya dum dum maitó bumor mazé. Tóile zañs baijjaitó, bilor mazé endilla mani dán tán haçi félar thaimor mazé nara cetto ói zagói diyala, zañs engori baijja baijja ere ki aintó, bou ókkol anitó. Te endilla bum zañs kemfor mazé, ekkán ofisor mazé endilla furan ki ziníc ókkol ainné de asé. Endilla bum zañs baijjaiyóre boli kéla dito, boli kéla maincé saitó zaito. Hás gorí boli kéla deikké de manúic ehón bicí hom tákibo. Añárattú to no dekí. Dóro, añárattún ar bocé zetará boro asé, tará dekíle dekít fare, monot tákile tákibo, ar foóra zaile zagít fare. Toi endilla ekkán sistem loiyóre eçé yó ki der? Boli kéla der. Toi boli kéla der de íba manúic furaiya sar, tóile kéloiya yó asé, dóroiya yó asé. Tóile boli dóribollá, boli kélaibólla. Ehón manúic bekkúne furumma zaiyóre naser, kúci goré, kúci gorónor baade boli dóribo, boli dóri baade hone zite hone áre yá saá. Dóribor agottún ki goré? Ekkán kúci goré, bum zañs baijjaitó de, e ham yián yá goróddiya. Burá-buriye kessú age hotá hoitó, "Kiré uçá, boli tholó fán kiyólla tholór?" Mani boli tholó fán kiyólla gúror, kiyólla fak dor, kiyólla tholór. Héndilla hotá to yá yó boli gúro fán gúror duwa yían ma fakká de. Nasa keén deikkó né? Kiyá dekíle áñcani aibó, guddiyóre keén keén goré sa. Héndilla eggúa nasa asé néki? Nasa to héndilla noó. Ar dhoilla, héndilla bout zone hoói tákit fare. Mogor e sisteme loiyóre ítara añárar uggúa dadar boiccá uggúa maincóttu ki loiyé? Formani loiyé. Are bayan boli, bayan boli. Fúinno né báiyain, ki boli hoódde? Bayan boli. Toi bayan to laiyé dhaiyé táke. Toi bayan boli kiyólla óiye? Yián ekkán just ki diyé de ítara? Nam diyé de bayan boli. Toi héndilla bout nam ókkol Arkanor mazé asé de asé. Cúru, boli cúru. Er lastottú boli kéla cúru gorí diyé. Toi boli kéla zettó cúru gorí diyé, uggúa burá manúic, uggúa hoicca manúic, toi boli dóille hone faribó, hone zitibó, ekkán question asé no? Sai, ítara ki ki gorédde yián. Tóile ahér kéla cúru ói giyói. Keén keén gorór aijja saiyúm añára yó. Toi onorá yó saiba, buijjó niya? Maik loiyóre hoór uwa, boli keéngorí dóre de onoráre dahár, héndilla hoór uwa. Toi zudi soó dekíba. E bayan boli ibá dolawa. Dolawa bole bayan boli. Ekkuare maikot hoór, maincé gúm gúm acer. Tarforó soó onorá keén keén ódde yián. Aste gorí eri dibo. Ai, ai, ibá eri dibo na. Toi hás gorí kéla uwa, ítarattu asé ekkán endilla rul tákibo, mane dam gorí féla no fare de, ze hári zaiboi, mane ói aññí hári giyói endilla hoiyóre hoiyé de uwa, étolla eri di félai de, noóile inde asé dormor dóri na asé, mane aññí bout bar dekkí boli kéla. Ói saf gorí ere das uwa, ekkuare clear meçit féla no fare, ka ítara uggúa mane giyattu diye to kéla, étolla uwa. Téinle oinno kéla ma dekkí de, aññí dóri ere ekkuare firi firi ói zagói féla diyan. Just yián ekkán onorá dahái de ekkán. Ar añárar decór ma ekkán endilla story accíl, endilla ekkán zaga accíl. Añárattu bekkúnottu endilla ekkán kúci accíl. Hé kúci gán añára honikka no fair. Yiánor giya loire ekkán onorár hañsé video goijjí. Incállah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.